Uz molitve prinete na svetoj liturgiji u hramu Svetog proroka Ilije obeležen je Savindan. Po tradiciji veliki broj dece pripremio je pesme i recitacije posvećene najvećem srpskom svetitelju koje su izveli nakon bogosluženja u Bajnobaštanskoj crkvi. Obavljeno je svečano rezanje slavskog kolača, a domaćin slave bio je Zoran Tanasijević sa porodicom. U godini kada slavimo jubilej 8 vekova od proglašenja autokefalnosti Srpske crkve, važno je nastaviti putem svetosavlja uz očuvanje naše vere i tradicije, istakao je u propovedi otac Milinko Lukić. Deca kroz vekove svojom pesmom iz usta hvale ime Svetog Save, recituju o delima njegovim, o vrlinama, o svim onim stvarima koje nas je Sveti Sava učio dok je bio na zemlji i ostavio nam kao poruke i pisane što kroz predanje da do dana danas nosimo u našim srcima i da živimo po tim njegovim preporukama. U najstarijoj gradskoj školi Rajak Pavićević, nakon molitve i sečenja slavskog kolača, kroz glumu, pesmu i igru, prikazan je deo srpskog nasleđa i tradicije. Svetosavsku priredbu svake godine najvećim delom pripremaju učenici 3. razreda sa učiteljicama i školski hor. Sveti Sava decu voli i za njih se Bogu moli. Ako prijatelju pozajmiš novce, pa ti ih ne vrati, znaj da si novce dobro uložio. Dobio si istinu o tome kakvog prijatelja imaš. Šetala je, pesmu zapevala, sokola je strasnom pesmom zvala, sokola kom je pismo slala. On govori strane reči, znanja moj glava puna, samo nije baš siguran, ko to beše Sveti Sava. Rade, srpski jade, bez korena ti si drva. Budi svetski, zašto ne, ali srpski budi prva. Sveti Savo, mudra glavo, ti nam kaži šta je zdravo, šta je dobro i šta važi, za nas decu ti nam kaži, Sveti Savo. Sveti Savo. Treba da učiniš dve stvari. Jedna od njih je veoma teška. Večeras uzmi jastuk od perja, kreni po gradu i na svakom pragu ostavi po jedno perje. Tužna pesma na 100 načina, svetom putuje, stara slika našeg vremena, još uvek tuguje, a kišna jutra opet počinju, otkad sam otišla. Do škole se vraća speva, sam veseo, putem peva. Usput sretne baku i Jevu, ćirilicu znadan celu. Kući dođe pa sa vrata, ćirilicu znadan tata. Srpstvo mi je sada jače, za još jedno malo đače. Gusta mi magla, kad znala more. Gusta mi magla, kad znala, na to mi ravno Kosovo morena, to mi ravno Kosovo. Iđe dvojici domaćina i upitaju, čitaju Sveto pismo koje je dao. Počeo sam da čitam, ali ništa ne razumem, pa sam se ostavio. Samo ti čitaj, ako ti ne razumeš, đavo razume i beži. Anđeli mi razumeju i dolaze ti u pomoć. A ja sam ga cijelo pročitala i sad više ne treba. Kraj crven cvete, prerasla te trava, 5 godinica nisam tebe brala. Kosovo mi bila krilom suzu krije, da doše te pitao me, niko nije.
zar ne znaš? Da, sad sam se setila. Jesi li ti, bako, išla u školu? Naravno da sam išla.